Hello, sopi u le naote, tunin jong thilha thusim, true story khat, mi tampi in angainom bangin, eihon jong thilha thusim true story ana ngaikhom kit diuvin ikitem soh kei uve. Hiche thusim hi ahile, kana neovin aji nei jouva athilto khat ana ngaikhom kit diuvin ikitem soh kei uve. Kana neo hi inchung aji nei masang hin, inchung nosa kiti le, nu le pa khutnoi, gentheina hephalouva hinkho ana mang khat chu ana hi in ahi. Alangkhat a kana neo hi ji ahin nei jouva hin, vangset umtah ti ding ham, alhunna inchung hi inchung gentheite ana hi un, alangkhat a inchung gentheite ahina banun, genthei jeh ham, hahsat jeh ham, inchung kitolmona ana tam jeh in, kana neo ajipa hi mi naopa ahi jeh in, a inchung miten mun choma umdohsah din, jima anei tah jeh in ana koi un ahi. Amani jong mun choma achendoh lhon phat ahin, kana neo jong genthei kisah lheh jongle, ajipa toh kitoh tah a umkhom le chengkhom, neh le don angaicha ding ho kihol thu a kipo hijongle, ajipan angailut jeh in hinkho noma amangin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, kana neo jong kapa neo toh na ahin tohkhom lhon a, lung kitoh tah a ahung chengkhom un, alangkhat a kum phabep pi achenkhom lhon vangin, kapa neo toh kana neo hin thisan kibah lou jeh ham, ahile koi thepmo pen hiding ham, cha ana nei thei lhon pon ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, amanin jong lung kitoh tah a na ahin tohkhom jing lhon laiyin, kum phabep pi nung ahin cha anei thei lhon lou vangin, kana neo hin kho asah pon, hiche banga chun kapa neo in jong kho asah pon, amani akilungset pou le hinkho chu noma amang lhon in ahi. Alangkhat a amani jong chutia nao anei thei lhon lou vangin, lung kitoh tah a hinkho ahin man jing lhon laiyin, vangset umtah hin nikhat hi na atoh lhon a kon, kapa neo hi ahung dammo in, ani ni a chun kana neo in jong kapa neo chu hahsa tah le genthei tah in in chan chu ahin lhut hamham in, in alhun jou lhon phat in, a inchung miten jong ahin het phat un, kapa neo chu agana thei lam tah in, anatna a serious phat in, hospital lenga ana vetsah tauvin ahile, vangset umtah in, ama hi anatna a, ana toh petna, ana tohna muna kona ana lhuh khah jeh in, adam sunga na atoh thei lou ding dan le acha thei lou ding dan, thil umdan chu ahetchah un. Hiche phat chun amahon jong anatna a pat ahung oldom phat in, in langa ahin lepui tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, kana neo ajipa jong atahsa dammona a kon ahung damdoh vangin, doctor hon asei bang un, natong thei lou chatmo ahi tah jeh in, kapa neo jong akingaise lheh jengin, hiche seh chu hilouvin, kana neo jong kajipa dammo ta jongle, kei kacha thei pouva ahile, ken jong kaji hi kadei phabep ma, kana toh thei laiseh a kajen ding, kasinsah ding ahi tin, damlai sunga ana jot khat hitah jeh in, aman jong gentheina le hahsatna ho hepha louvin, nidanga ana toh ngai bangin, lou maso abolna lang, chule ama hin lou maso abolna a, miding hen lang, thil le lo amu khamkham chu, aman atamjo, aji toh akivahna dingin, sum le pai holnan ana joh jin, ajipa lou chohna ding le ajipa achinsahna ding amani neh ding, neh le chah chohnan ahin nei pan tan ahi. Hitichun, phat le nikho kum le lha achal bangin, kanu neo vin jong kapa neo toh amani hinkho mandan chu agel jin ahile, alung chu ana lheh jingin, hijongle Pathen thilgon tin ana kisan jo tan ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang hin kanu neo vin jong kum khat hi lou mun gamlha tah le gamsunga miding phabep pi a aphatna ding le ahoina ding agelin, aman jong Joukai lhang langa milei hi ana bol tan ahi. Ama hi natoh pon tho tah le genthei in chunga ana lut ahi vangin, kisonlelna ima neilouvin, natoh jong phonto tah in ahin tongin, ajipa hinkho le ama hinkho ding gelnan genthei ahin thoh pan tan ahi. Hitichun, Joukai lhang langa milei bol ahi jeh in, ama jong jingkah matah le natong dinga ana kipatdoh jin, jingkah khat hi ama jong natong dinga akipatdoh ding kon ahin, kapa neo chun kanu neo chu ahin houpin, O, kei tahsa dammo jeh in nangin genthei nathoh lo tai. Tun la ima la kalo chom pon, ka insung miten la eidon nom pon. Hijongle nei chinsah dan le nei umkhompi dan kagel a ahile, kipanan kadimin, kalung jong alhaisel e, tia asei puma amitlhi akitheh chu kanu neo vin jong avet jou lou jeh in, He o, ipi dinga mitlhi long nahi ham? Ken na katoh thei a kadam le ipi lungkhamna nanei ham? Tun ken kasinsah thei chan a, kathi chan a dinga nakom kabel ahin, nadalha ponge, tin amani jong kingailu tah in akilhah lhonin, kanu neo jong ajipa chun natong dinga ajahda ding ati vangin, amani khankho ding le neh le chah ding hol ahi lhon jeh in ima asei ngam pon ahi. Alangkhat a kanu neo jong nidang ngai banga milei mun alhun jou ahin, milei mun chu ahin lhouvin, sun nisa alhun kon ahin, kanu neo jong jingkah teng le dei banga an aneh ji lou le, sun teng an neh ding ma akipoh ji lou jeh in, ama jong alamto alamsuh kal alelnan acholin, achol seh ahilouvin, agilkel to ahile gamsunga aman jong mot ave lele in ahile, mot lei lah sung khat hi ahin mun, hichun aman jong mot lei lah sung chu ajon phei in, amun aphah phah a chun mot lei sung laitah a mot ana ga a, gamsung mot ana um chu amu phat in aman jong aphu in, mot ga chu kipah tah a anen ahile a-oi ava in, natoh jong ahin pan kit ngal tan ahi. Alangkhat a hiche ga aneh jou a pat aumna vel kom lah a kon min aumpi bang le mi avah lele banga ahe jin, aman jong anatoh pumin akihei lele jin, anung ama chu ave lele jin ahile, koima la amu chom pon, akeng ajetna achat lo thei ima kiti amu jou ji pon ahi. Hichun ama jong alunggel anom mon. Alangkhat a aman jong mu thei louva chengte akikhosat nauva ahusan gin ho le achale nauva thil gin ho aja a, akom asetna mi um dinga aginmo jin aman jong lunghan lungsat ima neilouvin anatoh ngai banga ahin tongin, nilhah lang nisa alhum lhah ding konin ama jong inlang kinungle phat ahitah jin, inlanga ahung kinunglen ahile, jankho athim nailou vangin gampi sung lah ahi jin, lampi lah jong Hiti panga chun avah jou tapon, aman jong vah ding ima anei lou jeh in, thim noi lah a chun ol ol a ahung suh tan ahile, hiche pet laitah a chun thim noi lah a lam chu ahin jot pet laitah in, vangset umtah hin achena lampi chu ahin kilho nal in, ama jong poh lah a chun anung langa achun ahile, achuhna lam a chun alu chu songa akitah kha ahi ding ahin, ama jong alhuhna muna kho helouva akijam paipai tan ahi. Hichun kanu neo jong phat chomkhat kho helouva akijam jou ahin, mi khat hin amin a ahin kou gin tapang ahin jan, ama jong akhohet louna a kon ol ol a chun akhohetna ahung um in, amit chu ahin hahdoh in ahile, amasang laitah a chun upa khat hi ana ding in, upa pa chun ama chu ahin donbut in, Poinu, hilai muna ipi nabol ham, tun chen leng in langa kile tan, hilai mun hi khosung kom ahitai, atin. Hichun kanu neo jong alung adong val in, apetpet na chun akhohetna alim toh kitoh in, alhuhna a kon athoudoh banga akigel in, aumna lah chu ave lele in ahile, khosung ling laitah a khosunga upa khat in ama ahin kaitho chu amu phat in, kidang asa val in, upa pa jah a chun, He pu, hilai mun hi nangin nei lhut ham, atin ahile, upa pa chun, Boinu, ipi sei kisa nahi ham? In lang jona kahung le hilai muna hi khohelouva nana kijam chu kamu a, kei jong kakin toh kakichat toh ahile, kahin nailutna kavet le, nang nahi chu kahin mu phat na ken jong nakhohetna dinga kahin kaitho nahi, ahin ti phat na chun, kanu neo jong alung adong behseh jeng in, ajep avei a akihei lele in, mi khat toto amu ding ham tia akihei lele vang a chun, ima amu chom pon. Alangkhat na, ajep avei a ima amu lou phat in, aman jong upa pa jah a chun, He pa, hilai muna hi mi namu jing em, tin adong tan ahile, upa pan jong, Boi, najep navei a koima kamu poi. Chen, tun jong jan hi ajot thim ahitan, in langa kinungle tan, tin, alangkhat na kanu neo vin jong, jan nung sanga kapa neo vin, in a genthei tah a ama ana ngah lel ding dan le, jan nung sanga akile lou jeh a ana lungkham ding dan chu agel phat in, ama jong apetpet na chun aumna a pat in lang adel thon. In alhun a chun kapa neo chu aven ahile, kapa neo jong khahsa tah le genthei tah a chatmo sasa, an ana hon min a, kotkhah bul laitah a lunggim tah a ana tou chu amu phat in, ajipan jong ama amu mu chun, Kanao, kanao, ipi dinga tujan, jan khothim noiya nahung kile ham? Ipi nati ham? Ipi dinga chubanga chu jan khothim noiya nahung kile ham? Natonga nache jongle, in nahung kile vah mo hilou ham, atin. Hichun kanu neo vin jong kapa neo koma chun thil umdan sei ding atin ahile, kapa neo vin alungkhampi ding dan le, avela ana tohna muna asol lou ding dan chu agel le, alungkham ding le achol ding anop lou jeh in, aman jong, Khosung noi langa kaloinu te in muna kalel val jeh a chu kahung kichol pa ahi. Lungkhamna ding ima aumpoi, ipi dinga an jong nana hon ham, tin. Kanu neo vin jong akichatna le alungkhamna ho ajipa koma seidoh louvin achanga akipu in, alungthima akichin in, aman jong an neh ding ho athu in, ajipa anehsah in, jan chu nomtah a akicholdo teng kol lhon in, kanu neo jong akigel in ahile, gammang sunga lamsuh ahin jot pena, alhuhna muna khohelouva aum den dan le, Khosung pam iti ana lhunga, upa pa chun ama chu ahin kaitho thei ham ti agel a ahile, alung jong adongin, kidang jong asa lheh jengin ahi. Alangkhat a aman jong agel le, khosung komchan ahin thah lhung thei, ahin panpi dinga koima aumlou dan le, upa pan jong koima amulou dan chu agel le, alung jong adongin, ama jong akigelgel na in acholtoh ahile, alu chu nadeh duh ahin sah in, aman jong alu chu aga tham in ahile, atham toh kitoh a chun, alhuhna a alu akitah khahna a, alu don tah, ana pop dehduh a, ana pom dehduh chu ahin kitham kha in, ama jong chomkhat chu alu akisip pum in, ajipa koma akicholdo na ahile, hetman louva ana imu lhan, a imut lhah nung ajan mang ahin, Zogam muna Malei ana bol mun a chun, ama hi ana um in ahi. Hichun kanu neo jong Malei sung lah a chun akihei lele in ahile, anung langa pat na hin tehse khat hin, "Boinu, boinu, hilanga hung phei in," ahin ti. Anung langa pat aw chu ajah jah in, ama jong akile nung hei in, anung lang chu ave tan ahile, avet toh kitoh a chun, tehse khat hi thinglim noiya ana tou chu ahin mun, hiche tehse pu chun akhut khat langa chun ama chu ahin kouvin, hichun kanu neo jong alungdon toh ahile, hiche tehse pu chu a iti a amu khah lou ahi jeh in, aman jong lungdong tah in anaiphei in, thinglim noi mun tehse pu umna aphah phah in, tehse pun jong, "Boinu, idinga lungdonga kicha nahi ham? Keiman jan nilhah muna gammang noiya kahung vahna in nang chu kahin mu in, hiche seh chu hilouvin, nanatohna muna twithal a nahung phat teng nang hi kahin mu jeh in, boinu, kiningphah in chingthei in lang, nang hi sun natou muna gammang sunga motlei lah a chengten nang hi nahin deicha un, hiche gollhang nahin deicha pa chun nang hi hin suboi ding le nang hi puimang ding nagel in, keiman kakithopina a kon nang hi kahin vengtup ma ahile, ama chun kachunga alunghangin, ama hin nachunga khanset bol ding ati ahin, ahithei chan in boinu, hilang mun hi hung da jing tan, ajou nang hinkho aboi lo khante, tin tehse pun jong, "Boinu, jan nilhah muna nang khohelouva na um pet na chun, hiche gollhang pa chun natahsa le nalha chomkhen a, nalha hi puimang ding agel ahin, ahinla ken hiche lai mun chu kahin toh khah jeh a, khosung kom chan gei kahin kilhonpi a, nang hi kahin lepui nahin, boinu, kicha hih in," tin tehse pun asei jou a chun, tehse pu chu amang papai in, aman jou toh kitoh in, kanu neo jong ahung kingkhang in, akinkhah jou ahin, ama jong akigel in ahile, jingkho avah lhah toh ahile, ajan manga Malei abolna sunga hiche tehse pu amu chu, jan nilhah a khosunga tehse pu khohelouva a imutna a kon ahin kaitho pa toh kilou asan, ama jong akigel in ahile, ajan manga pat tehse pun, "Kiningphah in lang chingthei in," tia ana seipeh chu ahin geldoh phat in, ama jong alung adong in, "Kajan mang hi atahbeh ahidem?" tin akigel in, alangkhat a tehse pun, "Khosung kom chan gei kahin thah lhung nahi e," ati chu agel in ahile, jan nilhah a khosung koma ana um dan ho agel khom in, aman jong ajan mang chu atahbeh ahi ding ahin geldoh phat in, aki jong achan, alung jong adong lheh jeng in ahi. Alangkhat a tehse pun, "Chingthei in," ati chu ageldoh phat in, jou langa che deh che lou ding agel in, aman jong ache louva ahile, inchunga neh le chah ding sum le pai ahahsat phat in, ache lou thei lou ahi phat in, aman jong bengkong le tucha kipoh pum in, Zogam mun leng chu ana jon tan ahi. Hiti chun Zogam mun alhun jouvin, ama jong Melei muna ache in, Melei sunga miding aga ho chu ahin lo khom in, alangkhat a aman jong ahin lo jing lai in, hiche ni avaigei jeh in, hetman louva phat ana chal in, nilhah lang nisa alhum lhah ding kon in, ama jong kino tah ahin, apoh ho ahin kisem in, kipat ding ati lai tah ahin, aumna noi lang, lou noi langa sun khat mot ana nehna mun a chun, mot phung ho chu ahung kijep poh lah lah un, akijep poh seh ahilouvin, aumna noi lah a chu apoh thei thu jing in ahile, Kannaneo in jong hiche gin ajah jah ahin, anung langa akile hei pai in, Melei noi lang chu aven ahile, hui kiti mong mong anung pon, mot phung ho vang akijep poh lah lah un, ado ho jong hui in nem leu leu va amut banga chun a-on un. Kannaneo in jong mun dang ho chu aven ahile, thingdo ima achat lou aum pon. Alangkhat a aman jong dihthei asah lou phat in, aumna a pat beng chu ahin kipoh in, in lang jona kino tah in Melei a pat ahung tan ahile, hiche pettah a chun lou mun akhel ding kon ahin, anung langa, lou noi langa, mot lei lah a kon a chun, amin a kikou bangin, kinon jel a thum vei hi ahin jah in ahi. Hichun ama jong apet pet na chun akile nung hei in, mot phung umna lang chu ave tan ahile, avet toh kitoh u chun, mot lei lah sunga hin mi khat hi alim le amai chu adongsu kimu thei louvin, mot lei lah sunga ana ding in ahi. Aman jong aven ahile, amai chu kiti himhim amu pon. Khovah noi ahi vangin, ama tahsa put chu apuma avom set in, nisa alhum lhah jou tuma ahile, ama jong, kavaigei ta hih u tin akichat thim tah ahile, kipat kit ding ati lai tah ahin, anung langa pat athah a chun thum vei hi amin a ahung kikou kit in ahi. Amin a akikou toh kitoh chet na chun, mot phung langa kon, hilanga ahung phei in, hilang hin jon in tin, thum vei hi ahung kikou le in, aman jong kikou gin ajah vang a chun, kihetmo sah tah in anung langa kile hei talouvin, ama jong lampi chu ahin kijot in, kino tah in ahung jing tan ahile, ajet avei a kon mi khat hin akilhonpi banga ahin, ahinla ima gin kiti himhim aja pon ahi. Mi khat in akilhonpi tabang chu alungthim le atah banga ahe jing in ahi. Hiti chun, khosung alhun kei ding chan hi mi khat in akilhonpi tabanga ahin, khosung alut lhah ding kon ahin, min akilhonpi tabanga ahet chu ol ol a adalhah bangin ahin, ama jong khosung alut lut nin, in lang jona kino tah a, in lang chu adel thon ahi. In mun alhun jou hin ajipa jong Kannaneo chu kipah tah in in ana vailhun in, Kannaneo jong ajipan ana vailhun dan chu akichatna le alel le achol ho a kon akipah val jeh in alungthim a ahaimil louvin ahi. Hichun amanin jong kipah tah a chun an aneh khom lhon in, an aneh khom lhon jou hin jan hi ana kicholdo lhon tan ahi. Alangkhat a ama jong jan hi akicholdo nungin, ajan manga hin gammang sunga milei ana bolna hin ana um kit in ahi. Hichun aman jong na atoh pet ahin, nisa asat toh ahile, adang jong acha in, agil jong akel in ahile, hiche pet laitah a chun, aumna noi lang mot lei sunga pat pasal khat hin amin a ahin kou kit tan ahi. Hichun ka naneo jong alungdon toh ahile, anung langa akile nung khei in, mot phung umna lang chu aven ahile, gollhang khat hi mot lei lah sunga chun ana touvin ahi. Hiche gollhang pa avet toh kitoh a chun, gollhang pa chu angou sehsun in, atahsa abousu ho alen thei lheh in, atahsa jong alhengset in ahi. Hichun gollhang pa chun ama chu ahin kouvin, hilanga hung umin hung kichol in, keiman nagilkelna dangchah a don ding peng katin, neh ding peng kate, atin ahile, ka nuneo jong agilkel dangchah hung kibelap cheh cheh in, adang jong achah cheh cheh in, agil jong akel cheh cheh in, neh ding le tui don ding ahin ngaicha lheh jingin ahi. Hiche pettah a chun ka nuneo aumna noi langa mot phung koma tou gollhang pa chun, nalel val jing tai, nanatoh hin dalhan leng, hilanga hung kichol dun tin, alangkhat a ka nuneo jong anatohna a kona chun adingdoh in, gollhang pa umna lang chu aven ahile, hiche gollhang pa chun theibong khat ahin tui don ding akoi in, aning khat langa chun mot phabep pi hi neh dinga akoi in ahi. Alangkhat a ka nuneo vin jong tui don ding le hiche mot chu agilkel adangchah toh ahile ahin duchan, aduchat cheh hilouvin, alungthim a gollhang pa umna lang chu jot ding alunga agel in, adinna a kon ol ol a jot suh ding ati laitah ahin, alungthim a, che hih beh in, che hih in, ti banga chun alungthim a ahung kisei in, akisei seh hilouvin, akituh tanga um banga, atahsa chung chu akituh a banga ahin, alangkhat a ama jong alungthim a tui duchatna le mot chu neh ding duchatnan adim phat in, nailut ding ati le anailut thei pon, alungthim a ma che hih beh in tia akilah jeh in, aman jong aban chu che be louvin, aumna muna ading den tan ahi. Hiche pettah a chun mot lei chunga tou gollhang pan jong atouna a kona ahung dingdoh in, ama umna lang chu ahin ven, tui chu aumna chunga ol ol a chun abulhan, abuhlhah seh hilouvin, akhut jet langkhat a chun mot chu sanpeh po a neh ding atui laitah ding ahin, akhut jet langa chun ana choi in ahi. Hiche chu ka nuneo vin amu mu in, ama jong aduchatna asang cheh cheh in, kitim jou louva ol ol a ajot phei jing laitah ahin, alungthim a chun upa pan ana seipeh le ana helna ho ahin geldoh in ahile, ama jong alungthim a hin, che hih beh in, nachena lang chu thina ahi tin, alungthim a ahung kilah phat in, ama jong aumna muna kon chatlo louva chun ading den kit tan ahile, ajona pen dinga chun agal langa mot phung noiya tou gollhang pa chun ama umna lang sang chu lunghanna maicho pupum in ama chu ahin ve in, chomkhat tabang avet jou hin, a imutna a kon akhohetna ahung kikhel in, a imutna a kona ahung kingkhang paipai in ahile, ajipan, ipi nati ham, tia lungdong tah a akoma kon ana kou chu ajah phat in, ama jong ajipa koma chun ipi kati ham tin adong tan ahile, ajipan jong, napuma che ding tabanga nadingdoh in, nadindoh seh hilouvin, kalsong go bangin nakisah in, nakhut jong nachalo sah jinge, ahinla namit kiti nahah pon, na umchan chu kavet le dih thei kasah lou jeh a, natahsa katuh le natahsa achah dehduh in, katuh jou lou phat na, nang chu iti kalo a, Kakhut langkhat na kalo toh katho phat na, nang chu angai banga chun nadinna a kon ol ol a nahung kijam lha kit in, tu chu kho nahin het ahi, ati phat na chun, kanu neo jong alung jong adong in, ajan manga gollhang pa, motphung noiya toupa chu ahin kheldoh in ahile, aman jong seilou ding ati vangin, athilmu le akhohetna ho, athilto ho chu kidang asah tho. Ajipa koma seilou thei ahilou phat in, ajipa koma thil umdan chu asei tan ahile, ajipan jong, hiche tehsepu chun nang hi nahuhdoh ahin, ahinla gollhang pa chun nang hi tehsepun asei banga nalha le natahsa chomkhen ding ati ahi. Navangpha ahi, neidalhah lou hih atin. Aman jong kanu neo chu akol in, amitlhi kithih pum in, kei jeh a genthei nathoh lou ahitai tin. Alangkhat a kanu neo in jong, ipi dinga nang le nang kioimo nahi ham? Nang le nang chatmo nom a nachamo ahipon. Nanatna a kona joh nahiti ahibouve heo. Hitichun kingaise hih in tin kanu neo in jong kapa neo koma chun heo, aban hilang mun chu kajot talou ding ahi tin, kapa neo koma chun ana kitem in ama jong hiche ni a pat na chun Zogam mun lang ana jon tapon. In nai vel a gammang sunga melei hi ana bol in, hitichun nidang ngai banga akikhosan ahile, ajan manga amu ji gollhang pa chu avel a amu tapon. Ahinla lhakhat jouva hin kidang tah hin jan a imut nungin, ajan manga tehsepu hin gammang sunga ana kimusah in, ahinla tehsepu vang chun ama chu ahin houpi tapon ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin, hiche ni a pat na chun tehsepu le gollhang pa chu ajan manga ana nung mu tapon. Phat le nikho, kum le lha achal banga hin, kum khat hi kanu neo ajipa jong anatna a kon atahsa ahung dammo in, adammo seh hilouvin, anatna chu alel lheh jengin, acha theimo toh ahile, ama jong atahsa ahung dammo a pat a-o jong asuhdoh thei tapon. Hitichun genthei tah a ahinkho khah in ahile, vangset umtah hin kum lhun ding kon hin kapa neo chun kanu neo ahaina hu ana tan khan kanu neo ana dalha tan ahi. Hitichun kapa neo abei jou a pat kanu neo jong genthei tah a aumdan ho le ajipa insung miten ama adon lou dan u insung miten ahin het phat un, kanu neo jong achenna khosunga kon genthei hahsa atho avet jou lou phat un, anungsanga alepui tauvin ahi. Hitichun kanu neo in jong anungsanga akile vangin, jidang kiti avel nei kit tapon, ajipa puldouna le genthei tah a hinkho ahin mang tan ahi. Hitichun tuchan in kanu neo hi adam nalai in, ahinla tehse chatmo ahitan. Aman a hinkho thusim ahin sei chan kahet sunsun keiman hiche thusim hi kahin jihdoh ahin, angai jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Chule kanu neo hin hiche thu aseina a kon, aman ana thiltona a kon, thilha hi apha, aphalou ume ti photchetna le hetchetna anei dan jong asei tan. Hiche seh chu hilouvin, gollhang pan ajan manga gilkel dangcha athohsah a, ana kouna a chu ana che kha hile, ama hi tuchan a ana dam talou ding, ajipa sanga jong ahinkho ana beivah ding ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.